بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam n Ṛebbi fell-awen. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum. Ad ken-ifk Ṛebbi, ncallah, talaba n sser. Ad ken-ifk Ṛebbi sser d liser, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ncallah, iwefeq Ṛebbi bac ad nkemmel ussan-agi d-yeggran deg waggur-agi n Remḍan di lehna, di talwit. Imuḍan i yeččan Remḍan s leɛder, ad kksen aɣbel i wulawen-nsen, ad t-fdun mi ssufɣen fell-as lfidya, ṣṣadaqa. Ṛebbi ad sen-yekteb lajer, d lajer yessefraḥen aṭas. Ad sen-yefk lajer akk ameqqran i sɛan di ddunit-nsen. Yeɛni, Remḍan akk i yelhan ar ɣur-sen. Win akken uẓamen igerrez, yelha, yesɛa lajer d ameqqran, d win ad lbaran, d win i d lajer-nni ara sen-yefk tura. Imi uḍnen, helken, fetṛen, sɛan leɛder, lajer-nsen tabet. Ad yili Ṛebbi subḥanahu wa t-itebbet, yerna s lajer ɛlayen, rnu daɣen mi yernan s ṣṣadaqa, sɛan lajer wis sin. Ur ilaq ara ad ḥeznen, neɣ ad rren ulawen-nsen di ṭṭerf, neɣ ad ten-iɣaḍ lḥal. Xaṭi. Walḥemdulillah, lqaɛida di ccṛeɛ tenna-d: إذا سلب الله ما وهب أسقط ما أوجب. Tazmert d Ṛebbi i tt-id-yefkan. Ma yella win i s-yessenqes Ṛebbi tazmert, tella deg-s lḥikma, yesɛa lajer d ameqqran, yesɛa ṣṣber, u lajer tabet, ncallah. Ad ɣ-iwefeq Ṛebbi ad nkemmel ussan-agi, ncallah, di ṭṭaɛa-ines. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Qqaren zik, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. D wagi i bɣiɣ ad d-awiɣ d dders kan amecṭuḥ, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Ayɣer? Ṣṣber neḥwaǧ-it yakk. Ṣṣber neḥwaǧ-it i ṭṭaɛa. Bnadem bac ad iḍuɛ Ṛebbi subḥanahu yeḥwaǧ ṣṣber. Ilaq ad yeẓẓal, ilaq ad yuẓum, ilaq ad iɛeccer, ilaq, ma yella yezmer daɣen, ilaq lɛumra, ilaq lḥeǧǧa. Ṭṭaɛa teḥwaǧ ṣṣber. Ayɣer? Bac ad idum bnadem. Ṛebbi yenna-d: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ṭṭaɛa, ad iẓẓal bnadem, ad iɛbed Ṛebbi alma yemmut. Daɣ, ṣṣber neḥwaǧ-it, smeḥt-iyi, bac ad nḥareb winna, l'ennemi déclaré, cciṭan. Cciṭan, Allah ɣaleb, wagi akka i yella, iɛerreḍ amek bnadem ad t-yawi deg yir brid, ṣafi ma tḥarbeḍ akkenni, teḥwaǧeḍ ṣṣber. Ama d netta, ama d tanefsit-nni التي تأمر بالسوء، النفس الأمارة بالسوء. Imam Lbuṣiri, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-d: وخالف النفس والشيطان واعصيهما وإن هما محضاك النصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. Sin-agi weɛren. Ṣafi, neḥwaǧ ṣṣber bac bnadem ad iqabel, yeɛni, yakk iɣeblan, urfan, uguren i d-ittak cciṭan deg ubrid n lmumnin u lmuminat. Neḥwaǧ ṣṣber mi ara d-teɣli tin iweɛren. Ur ɛni axxam deg ssawleɣ, lmuṣibat, lehlak, ẓer kan tura taxelqit merra ad tettɛeddi deg yiwet n lmeḥna, baṭan-agi teẓram, d lmeḥna tameqqrant, d zlezla, ama d tanefsit n yemdanen tettuhuz, d lǧanazat nettwaḥrem, imawlan mmuten, dderya ur ḥḍiren ara, dderya mmuten, imawlan ur ḥḍiren ara, tadamsa, l'économie, liqtiṣad yettuhuz, yeɛni zzelzla di mkul makan, mačči d ayen isehlen. Nekni tura ṭṭaɛa n Ṛebbi, ad nedɛu Ṛebbi, d aya kan, ala netta i izemren lamer-is ad iɛeddi. Deg wawal-is yenna-d, di surat Yasin, laya 82: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ayen ibɣa Ṛebbi ad yeḍru, ɣas amdan ittḥebbir, walakin Ṛebbi ittdebbir, Ṛebbi yettdebbir. Lidalik, ay atmaten, neḥwaǧ ṣṣber bac ad nqabel akk timsal-agi, mačči d ayen isehlen. Neḥwaǧ daɣ ṣṣber ay atmaten, ddunit ɣezzifet. Ddunit ɣezzifet, tesɛa les surprises, smeḥt-iyi, lmufaǧaat. Ṣafi, ma yella ṣṣber, s-yes ara nqabel kulci. Lidalik di Lqur'an, Ṛebbi yenna-d, yesselmed-aɣ, yesseḥfeḍ-aɣ bac ad d-nini: ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Muqlet kan, afriɣ. Meɛna Ṛebbi efk-aɣ-d ṣṣber bla tilas, bla cceḥḥa. D asenɣel. Sureg-d, sureg-d ṣṣber. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ṣṣber ay atmaten, aṭas n layat i d-ihedṛen fell-as. Seg-sent, aṭas n layat, ad xtireɣ seg-sent akka بعض الآيات. Ad zwireɣ kan di lanbiya, ma d-nini ṣṣber, d-nmekti Ayyub. Ayyub عليه الصلاة والسلام. Mi ara k-inin flan-nni yeṣber ṣṣber n Sidna Ayyub. Anɛam ih. Neḥwaǧ une référence di ddunit-nneɣ, neḥwaǧ merǧiɛ, ad neṣber am leflani. Am akken tura di ddunit-nneɣ, llan imdanen, Allah ibarek, d irgazen d tulawin, Allah ibarek, d iṣebbaren. Mi nruḥ ad neɛyu, ad d-nmekti leflani neɣ leflan tegga, ad nesɛu assirem, ad ɣ-d-ssaken afud. Sidna Ayyub, رمز الصبر. Ṛebbi yenna-d di surat Ṣad, الآية 44: إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. إنا وجدناه, Ṛebbi ad d-iqqar, nufa-t-id yeṣber. Yeɛni, iheggi iman-is i ṣṣber. Ṣṣber d aɛwin, atan yid-s. Ṛebbi nufa-t-id yeṣber. إنا وجدناه صابرا. Nnbi صلى الله عليه وسلم, Ṛebbi yenna-yas: فاصبر وما صبرك إلا بالله. Surat Nneḥl, الآية 127. Surat Leḥqaf, Ṛebbi yenna-d: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Ṛebbi as-iqqar i Nnbi صلى الله عليه وسلم: ṣber am akken ṣebren أولو العزم. Anwi أولو العزم-agi? Illa Sidna Nuḥ, amɣar n lanbiya, ccix n lanbiya, ɛumr n ddeɛwa-ines tesɛa 950 sna. 950 sna. Illa Sidna Ibrahim Lxalil, illa Sidna Musa, Sidna Ɛisa, Sidna Muḥemmed, i xemsa-agi, عليهم الصلاة والسلام, akken ma llan, Ṛebbi yenna-yas: ṣber am akken ṣebren ṛṛusul-agi, أولو العزم. Lidalik, yiwen wass Nnbi عليه الصلاة والسلام, yusa-d yiwet n lmeḥna akken i tḍurr-it mliḥ. Dɣa d acu d-immekta? Immekta Sidna Musa, iṭebbeq laya-agi, yenna-yas: رحم الله موسى. Yenna-yas: من يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله. Almi s-yenna: رحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. Ad irḥem Ṛebbi Musa, yettwajerreb akter, iɛedda fell-as llada akter, walakin yeṣber, iqubel llada s ṣṣber. رحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. Sidna Yeɛqub, baba-s n Sidna Yusef, tamacahut teẓram-tt. Asmi wwin mmi-s watmaten-is, mbeɛd usan-d tameddit ad tt-run, ad s-qqaren yečča-t wuccen. Aw, mačči d cwiṭ. D acu s-yenna Sidna Yeɛqub? Acu yenna baba-s i warraw-is? Yenna-yas: فصبر جميل. Iṭṭef di ṣṣber. Mačči d ayen isehlen. Usan-d warraw-is, wwin-d llebsa-ines, nnan-as atan yečča-t wuccen, atni idammen. Kullec beddalil. Ɣadi kullec mačči d ṣṣeḥ. Walakin tasa ma tejreḥ tewɛer. Tasa ma tejreḥ tewɛer. D acu s-yenna? فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Laya 18, tagi umi teslam. Lḥu cwiya ɣer zdat, asmi d-ijmeɛ arraw-is, inna-yasen: ruḥ ad tnadim, ad tqellbem ɣef Yusef akked gma-s. Ncallah ad ten-tafem, ad tɛettbem, u ad tmertem, walakin ḥadret ad taysem. Xaṭer layas ma yezdeɣ ul yetthuddu. اليأس يقتل الفضائل في النفوس. Layas diri-t. Ini-as: يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. Di laya 83 i c-d-yenna Ṛebbi subḥanu, ɣef yiles n Sidna Yeɛqub, yenna-d: فصبر جميل. Lamal, la, asirem. فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Ini-as a Ṛebbi, efk-d ṣṣber i wul, u yeḍmeɛ di Ṛebbi ad d-uɣalen warraw-is i sin, ama d Yusef ama d gma-s Benyamin. فصبر جميل, di laya 18, ini-as: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Di laya 83, yenna-d: فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Aṭas n layat n ṣṣber. Sidna Smaɛil, baba-s yurga, d ayen teẓram. Yenna-yas yurga amek ad izlu mmi-s, d limtiḥan ameqqran. Ṛebbi ijerreb lanbiya s ttejriba tameqqrant, lixtibar ameqqran. D ayen i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: الأنبياء أشد الناس بلاء ثم الأمثل فالأمثل. Lanbiya ijerreb-iten Ṛebbi s waṭas. Mbeɛd, ɛla ḥsab kul yiwen acu mi yezmer. Hata. Mbeɛd Sidna Smaɛil, asmi s-yenna baba-s: urgaɣ ad k-xedmeɣ kada wa kada, mačči d cwiṭ. Acu s-yenna? Ini-as: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ini-as: ncallah, a baba, xdem acu k-id-yumer Ṛebbi, ncallah ad yi-d-tafeḍ seg wigad iṣebren. Tagi surat Ṣṣafat, laya 102. Lxatima, ma d nekni yakk, aṭas n layat i d-inezlen yakk f lmumnin, Ṛebbi yenna-d di surat Lbaqara, laya 155, 156: ولنبلونكم بشيء, ad ken-jerrbeɣ s cwiṭ n lxuf. Même corona-agi d cwiṭ, ah? Même corona-agi d cwiṭ. Ṛebbi yenna-d بشيء. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Lmumen ayen i d-yerzan fell-as, ad s-yini mreḥba, mreḥba s tikci n Ṛebbi. Akka i yesɛa ṣṣber, u yesɛa lajer. Mbeɛd di ṣṣura nniḍen, di surat Zzumer, laya tis 10, Ṛebbi yenna-d: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ṛebbi ad ɣ-d-iqqar: a wigad iṣebren, ad ken-ifk Ṛebbi lajer بغير حساب. Ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi si ṣṣabirin, u ad ifk Ṛebbi ccfa i imuḍan, u ad irḥem Ṛebbi wigad yemmuten, u ad iṣebber imawlan, u ad iḥrez Ṛebbi iɣriben-nneɣ di lɣerba, ad ten-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir. Kunwi ad ken-ifk Ṛebbi lǧehd n tzemmurt, ad ken-ifk Ṛebbi tazmert n tzemmurt, sser d liser, talaba n sser, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين.